Dewan 2026, suara hilang. Aku tidak bisa tertawa. Gak tahu kenapa, bangun tidur, tiba-tiba suara udah hilang. Jadi makan rebus-rebusan dulu. Ini ada jagung rebus, ini ada kopi striwers, tahu, tempe, tomat, sama sambal jengkol. Oh, ini tanggal 2, jadi udah 2 hari suaraku hilang. Aku udah minum obat ini, metilprednisol, tapi suaranya malah makin hilang. Please tolong, please tolong, bantu aku harus minum obat apa lagi?